Nyob zoo tsoom saib sawv daws yom, nyob rau daim video no kuv yuav coj peb los mus qhib nyiaj yom. Hais tias thaum peb nqis video mus lawm, tiam sis ua cas neeg twb saib nto uas li kaum tawm phav 20 phav leej lawm, tiam sis ua cas ho tsis pom tau nyiaj na yom? Yog vim li cas na yom? Yog tias nej cov uas twb txawj lawm thiab uas nej cov yeej ua YouTube me ntev lawm los mus tej zaum nej yeej paub lawm, tiam sis qhov no kuv los mus ua qhia rau peb cov tias los xam sim los YouTube tshiab yom, ces yuav ntsib teeb meem qhov no yom, vim tias tshooj no kuj yog ib tshooj uas ib tug muam yom, nws tshooj nws kom kuv pab du les rau nws thiab qhib nyiaj thiab saib txog tej teeb meem hauv YouTube rau nws na yom. Ces nws ho yuav puas tso ib txoj tshiab puas tab no thiab ces nws ho kom kuv rov qab mus muab txoj tshiab ntawd uas qhib rau yom, kom tau, kom uas tawm tus dollar ntsuab ntsuab na yom. Thiab kuv yuav los qhia peb txog hais tias peb yuav ua li cas yom, kom uas cov comment uas lawv sau tuaj rau hauv qab peb tshooj YouTube yom, lawv tuaj sau tuaj hais tias sib pab uas caum kuv uas caum koj lawm, caum kuv rov qab na yom, kom YouTube muab cov comment no nws ntes na yom, lossis tias muab tuav, es muab spam cia na yom, es yus muab delete kom thiaj tsis muaj teeb meem rau yus tshooj na yom, lossis lawv sau tej yam tsis zoo rau yus na yom. Es yus yuav ua li cas yus thiaj paub hais tias tus twg sau zoo tus twg sau tsis zoo rau yus na yom, yus yuav mus teeb qhaj, yus yuav mus set qhov twg na yom. Los peb mus kawm paub kiag yom. Thaum peb nkag los txog rau uas YouTube no lawm yom, ces peb nkag los mus rau tom uas qhov tom no yom, tom lub icon tom no yom, lub icon tom no yom, lub icon tom no yom, tom ces kaum tom no peb click mus rau yom. Peb click mus ces peb nkag mus rau YouTube Studio yom. No yog peb siv uas computer yom, peb nkag los rau ntawm qhov no yom, YouTube Studio no yom, peb click rau qhov no yom. Peb click rau qhov no ces nws yuav tawm los rau ntawm uas nab dashboard no yom. Dashboard no nws yuav qhia txog ib puas tsav yam yom, nyob rau hauv koj tshooj YouTube tias nws muaj teeb meem nws tsis muaj teeb meem los yuav uas tshaj tawm nyob rau ntawm qhov uas dashboard no yom. Los sis yog tias lus Nplog thiab lus Thaib no ces lawv sau tias nab lab lossis tias nab lej no yom, lossis nab tham ib no yom. Peb swb los rau hauv qhov uas no yom, qhov content no no yom. Ok, ntawm lub icon uas video no yom, peb click rau qhov, click rau qhov no yom. Ces yog tias cov peb qhib lawm ces nws yuav tawm qhov on no yom, qhov on no ces tus dollar nws ntsuab ntsuab li no yom, ntsuab ntsuab li no yom. Txoj no yom, txoj uas kuv hais nws twb tso tau uas rau hnub no lawm tiam sis mas neeg saib coob kawg tiam sis tsis nco qab qhib na yom, vim tias tag kis no kuv los mus saib ces nws tseem pom zoo no yom. Pom zoo no yom ces kuv thiaj li sau ntawv rov qab mus rau nws yom, hais tias ua cas nws ho tsis qhib no yom. Kuv xav tias thaum uas nws tso ces nws yeej qhib lawm na yom. Los mus saib cas neeg saib coob luaj cas, los mus saib soj tau nyiaj li cas lawm na yom. Ces tag kis no kuv thiaj li los mam li los qhib rau yom. Ces tej zaum tag kis neeg kis nws mam li tau nyiaj yom. Ces txoj no yom, txoj no nws ho yuav ua tso puas tab no yom. Ces nws kom kuv muaj sij hawm no ces kuv los mus qhib na yom. Ces kuv yuav los qhib yom, peb los mus taum rau qhov no yom, los mus rau qhov on no xwb yom. Yog tias peb siv xov tooj ces peb nkag rau hauv lub app YouTube Studio xwb yom, peb mus qhib hauv tau ib yam nkaus yom. Qhov no yom, qhov no kuv tsuas qhia rau cov tseem los ua YouTube tshiab tshiab tsis tau paub xwb yom. Qhov no yom, thiab uas yog hais tias thaum nej tso mus tsis pom nyiaj ces yog qhov nej tsis tau qhib qhov no yom. Ces yog nej tsis qhib qhov no ces lawv yuav tsis uas nce qhos xab nas rau nej cov uas video yom, ces nej yuav tsis tau nyiaj yom. Ces qhov no kuv los qhia qhov no me me thiab kuv los qhia txog qhov tias peb yuav los mus teeb cov ntsiab lus li cas yom, rau peb uas tshooj YouTube no yom, kom lawv sau cov ntawv tsis zoo rau peb, YouTube muab ntes cia peb los muab delete pov tseg nws thiaj tsis muaj teeb meem rau peb tshooj YouTube no. Peb nkag rau qhov twg, peb nkag los rau qhov no yom, peb nkag rau qhov uas setting no lossis tias teeb qhaj nyob rau sab laug sab tom no sab hauv ces kaum qab no yom. Peb click rau ces peb los mus rau ntawm qhov community no yom, lossis yog tias lus Nplog thiab lus Thaib ces lawv yuav tias xum xum no yom. Lus Amelikas ces lawv tias community no yom. Ces peb swb los rau hauv no yom, swb los rau qhov puag hauv kawg nkaus no na, nws yuav muaj hais tias block word no yom, nws tias nws yuav muab cov ntsiab lus uas tsis zoo no yom, block tawm no yom. Nyob rau hauv uas YouTube no mas muaj coob coob leej no yom, peb sau tuaj tias kuv pab koj lawm koj pab kuv rov qab no yom, ces kuv sau tias yog nws sau lo lus hais tias pab koj lawm no ces kom YouTube muab lo lus no ntes cia no yom. Ok, li no yom, thiab caum koj lawm no na yom. Nws tias Hmoob nyiam sau lo lus no na yom. Ces kuv yuav muab cov lus no ntes cia yom. Thiab nws tseem muaj ntau lo yom, seb yus yuav sau li cas yom, xws li tej lo lus uas tsis zoo nkauj tej ntawd na yom. Ces yuav tsam nws lawv sau tuaj ces nws muaj teeb meem rau yus tshooj YouTube ces yuav muab ntes cia yom. Ces kuv sau hais tias lawv lo lus tias sub thiab no yom, sub koj lawm no yom. Ok, muab lo lus no ntes cia thiab, thiab tias muaj sij hawm no yom, tuaj uas khiav kuv no yom. Ces cov lus no kuv yuav muab ntes cia, yog tias tuaj mus sau no rau hauv qab ces YouTube yuav muab cov uas lus no ntes cia. Ces kuv mam li los saib ces kuv mam li muab delete pov tseg lossis muab tshem tawm kom nws thiaj tsis muaj teeb meem rau kuv tshooj YouTube no yom. Ces thaum peb ua tau li no tag lawm ne ces peb los mus rau ntawm qhov no xwb yom, peb los mus rau qhov save no xwb, peb save no xwb ces laib lawm. Laib lawm ces yog tias lawv sau cov no comment tsis zoo no rau peb no yom, seb peb yuav rau cov lus li cas rau hauv xwb yom. Ces YouTube yuav muab ntes cia, yuav muab spam cia ces peb mam li los muab delete pov tseg xwb yom. Qhov no yog qhov tiv thaiv rau kom peb tshooj YouTube nws txhob muaj teeb meem yom. Ces nyob rau daim video no ces kuv los mus qhia me me li no rau peb cov uas los mus YouTube tshiab muaj teeb meem yom. Tias peb yuav ua li cas, peb yuav daws qhov teeb meem no li cas xwb yom. Ces nyob rau daim video no kuv los mus qhia me ntsis me ntsis no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video txuas ntxiv. Ua tsaug ntau.